di dunia nyata hari ini, tetapi kita bisa tersesat di dunia maya, Bapak Ibu. Amsal berkata di pasal 16 ayat 25, "Ada jalan yang disangka lurus, tetapi ujungnya menuju maut." Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi Tuhan, sejenak mari kita berpikir apa saja faktor-faktor yang membuat seseorang bisa tersesat. Mungkin tidak banyak yang bisa saya katakan. Tapi mungkin ada pengalaman Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang berbeda-beda satu dengan yang lain. Apa menjadi faktor seseorang bisa tersesat? Mungkin pertama, berubahnya tujuan hidupnya. Tujuan hidup kita hanya satu, yaitu memuliakan Allah. Bukan memuliakan diri sendiri, bahkan bukan mencuri kemuliaan Allah. Satu-satunya tujuan kita diciptakan adalah untuk kemuliaan Allah. Titik. Banyak orang yang tersesat karena berubah tujuan hidup. Orientasi hidup berubah. Tanpa terkecuali, apakah warga jemaat, apakah para pelayan, apakah para pendeta, ketika orientasi hidup berubah, ketika tujuan hidup berubah, maka bisa dia tersesat dalam perjalanan hidupnya sebagai seorang musafir. Bisa juga orang tersesat karena membiarkan dosa-dosa melekat dalam dirinya. Ayo salainia ba sakali da'ale. Sakali tö dania ba tafabö'öni sa'ae. Ofeta sakali tö zui idai. Otadoro sa. Sakali tö bale. Ya. Karena keseringan melakukan kesalahan itu, dia tidak menganggap bahwa itu lagi dosa. Tapi itu adalah kebiasaan yang biasa dilakukan orang. Itu sudah lumrah Tuhan menciptakan organ-organ kita. Saya pernah tanya dokter, "Dokter, bagaimana mengatasi rasa bau ini? Saya tidak tahan ini." "Sekaligus hirup saja, Pendeta. Lama-lama hidung itu menyesuaikan diri dengan lendir itu." Ini artinya karena kebiasaan melakukan kesalahan-kesalahan dari waktu ke waktu, walaupun kesalahan itu kecil-kecil, tapi lama-lama dia tidak menganggap bahwa itu dosa. Dia tidak menganggap bahwa itu kesalahan karena sudah terlalu sering melakukan. Ala bisa karena biasa. Nah, andrö iŵa'ö taroma li Lowalangi, böi fangazuni wofo ba högöu. Ya. Hal ketiga, bisa juga orang tersesat karena rapuhnya fondasi iman. Rapuhnya fondasi iman. Beribadah itu hanya sekedar memenuhi rutinitas. Beribadah itu hanya sekedar memenuhi kewajiban sebagai orang Kristen, bahwa hari Minggu beribadah, siang dan malam berdoa. Implementasinya tidak begitu penting. Ini bisa juga tersesat. Bisa juga karena ketakutan atau di bawah tekanan. Gofu hezo sa ila moloi börö wa'ataudia, yang penting dulu menghindar. Dan bisa juga karena sibuk dengan hal-hal yang tidak berguna. Ba mendrua manö göi na abölö alaŵa anga-angania moroi ba wa'abölönia. Tenga ha tersesat da'a, tola owöhö mowa. Ini. Jadi, Bapak Ibu, kita hati-hati dengan berbagai faktor ini. Namun, Bapak Ibu, dalam teks ini, pemilik domba itu tidak membiarkan yang hilang itu tersesat sekalipun. Sekalipun dia tahu dombanya ini sedikit nakal-nakal, ya. Ya. Saya lihat perbedaan domba dengan kambing. Sedikit ada juga kelemahan domba, tapi ada kelebihan. Domba ini jarang sekali berpisah. Mereka selalu berjalan bergerombolan. Kalau kambing, kadang-kadang mereka lebih mandiri. Tapi ada kelemahannya, dia tidak bisa membedakan mana rumput yang muda dan mana rumput yang tua. Karena matanya sedikit rabun dibanding kambing. Na kambing, asese i'ila hezo so rumput muda da'ö. Ya, itu kambing itu ya. Makanya kalau ada sesuatu masalah selalu cari kambing hitam aja. Karena kambing itu lebih jeli, mampu membedakan mana yang daun muda, mana yang daun yang sudah tua. Tapi domba tidak apa-apa, dia betul-betul langsung makan-makan begitu saja. Akhirnya, kalau dia jauh dari kawanan yang lain, dia mudah tersesat. Karena dia sulit sekali mengingat jalan pulang. Kalau domba itu sulit sekali itu pulang ke rumah. Begitu dia tersesat, oh, langsung habis dimakan binatang buas. Tapi kalau kambing pintar itu. Ya. Tersesat itu sekali lompat, loncat lagi bisa pulang itu. Karena daya ciumannya itu lebih tajam daripada domba. Andrö itaria manö lö oroma misalnya hetonia göi. Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi Tuhan, tahu pemilik domba ini bahwa domba itu mudah tersesat. Dia tahu, dia paham karakteristik dari dombanya. Tetapi dia terus berusaha mencari sampai dapat. Karena baginya yang 99 ekor itu tidak akan lengkap tanpa yang satu ekor itu. Sekali lagi, baginya yang 99 ekor itu tidak lengkap kalau tidak ada yang satu ekor itu. Itulah kasih Allah itu. Itulah besarnya anugerah Allah itu. Walaupun kadang-kadang kita sebagai domba-dombanya, kadang-kadang belok ke kanan, belok ke kiri, tapi Dia tidak pernah meninggalkan kita. Itu yang dibaca tadi sebelum khotbah. Ketika Daud menyadari bahwa dia telah jatuh terjerumus dalam dosa, dia mengaku, "Tuhan, sudah terlalu jauh saya melangkah." Na ba niha fasala nawöda niha da'ö, yo itarai ma'ökhö sa'ae andre böi fahuwu ita. Itu terbatasnya kita ini saling mengasihi. Tetapi Allah tidak pernah menutup pintu maaf itu bagi setiap orang yang datang untuk mencarinya. Allah kita itu sangat peduli dengan kita. Allah itu sangat menyayangi kita. Ia selalu merawat, memelihara kita. Karena kita ini adalah biji matanya, berharga di matanya. Oleh karena itu, jangan abaikan hidup ini yang Dia anugerahkan bagi saya dan saudara, karena hidup kita ini amat berharga bagi Allah. Kita dahulu manusia yang tersesat, jauh dari Allah. Kita hilang dari hadapan Allah karena dosa. Kita hilang dari hadapan Allah karena perilaku kita yang tidak berkenan kepada Tuhan. Tetapi Yesus datang. Yesus diutus untuk mencari kita, untuk membawa kita ke dalam kawanan domba, yaitu anak-anak Tuhan yang telah ditebusnya. Bapak, Ibu, dan Saudara, pemilik domba itu sangat senang ketika dia kembali menemukan dombanya yang tersesat. Kisah ini sama seperti kisah dalam Injil Lukas tentang anak yang hilang. Sampai-sampai kegembiraan ayahnya itu membuat anak sulung itu cemburu, dan cemburunya cemburu buta. Ini. Karena begitu besar kasih Allah itu. Bukan berarti Dia abaikan anak yang sulung, bukan berarti Dia abaikan yang 99. Tetapi baginya, 99 itu kurang cukup memuaskan dan kurang cukup lengkap ketika yang satu ekor domba itu tidak ada di tengah-tengah mereka. Maka melalui perumpamaan domba yang hilang hari ini, kita belajar beberapa hal. Pertama, Yesus mengajak kita untuk mengenal kasih Allah kepada kita. Seberapa pun keterbatasan kita, Allah itu tetap menyayangi kita. Oleh karena itu, jangan segan-segan ketika kita tahu sudah keluar dari rel, datanglah kepada Allah. Pintu pengampunan itu selalu terbuka untuk anak-anak yang sungguh-sungguh mengenal bahwa dia telah berdosa. Hal kedua, Yesuslah gembala yang baik yang selalu memelihara dan membawa domba ke pangkuannya. Kalau manusia terbatas, para pendeta terbatas. Tapi ingat, Yesuslah gembala yang baik. Hal yang ketiga, gereja dan para hamba Tuhan juga adalah gembala, tetap mencari dan berusaha menemukan warganya yang mungkin salah dan telah jauh dan tersesat di rimba raya kehidupan ini, terlebih di ibu kota ini. Demikian besarnya kasih Bapa bagi saya dan saudara, dan Dia tidak pernah menghendaki saya dan saudara tersesat dalam perjalanan iman ini. Semoga Tuhan memberkati Bapak Ibu dan saudara-saudara dalam pemberitaan firman hari ini. Ayat hafalan bagi kita dikutip dari Kisah Para Rasul pasal yang ketiga, ayat yang ke-19. Kalau boleh ditampilkan. Ayat hafalan dari Kisah Para Rasul pasal 3 ayat yang ke-19. Ini singkat, kita baca bersama. Kita mulai dari hitungan yang ketiga. Satu, dua, ya. Karena itu, sadarlah dan bertobatlah, supaya dosamu dihapuskan. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan, Engkau tidak jemu-jemu untuk mengingatkan kami supaya kami kembali ke jalan yang benar. Manakala pikiran kami membawa kami jauh dari Tuhan, bahkan mungkin perjalanan hidup kami menyimpang dari Tuhan. Terima kasih firman-Mu hari ini, Engkau mengingatkan kami supaya kami kembali kepada-Mu dan sungguh-sungguh hanya Tuhan yang kami andalkan dalam perjalanan hidup ini. Terima kasih Bapa, dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bersama dengan orang Kristen di segala abad dan tempat, marilah kita bangkit berdiri, mengikrarkan pengakuan iman kita, kita ucapkan bersama-sama. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Jemaat dipersilakan duduk. Kesaksian puji-pujian kepada Tuhan yang dibawakan oleh Faomasi Lingkungan 3, Janet Zebua. Sekarang, pelaksanaan pelantikan Pendeta Jemaat BNKP Jakarta. Fatua lö tefalua wamataro fandrita BNKP Jemaat Jakarta, ba tafondrondrongo sura moroi ba BPHMS. Surat Keputusan Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP nomor 451/KEP/1/2022 tentang pemberhentian Pendeta Ya'aman Zega, S.Th., M.Min., dari tugas sebagai Pendeta BNKP Jemaat Jakarta Resor 45. Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan hasil rapat kerja BPH BNKP tanggal 29 Juli 2022, memutuskan, pertama, memberhentikan Pendeta Ya'aman Zega, S.Th., M.Min., dari tugas sebagai Pendeta BNKP Jemaat Jakarta Resor 45. Kedua, surat keputusan ini mulai berlaku terhitung tanggal 11 September 2022, dengan ketentuan bahwa jika di kemudian hari ternyata terdapat kesalahan dalam surat keputusan ini, maka akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Asli dari surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui. Tembusan, satu, BPMS, dua, Bendahara Umum BNKP, tiga, BPMR 45, empat, BPMJ Jakarta. Dikeluarkan di Gunungsitoli pada tanggal 24 Agustus 2022. Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP, Ephorus Pendeta Otorite Dahi, S.Th., M.Si., ditandatangani Sekretaris Umum Pendeta Ya'aman Zega, S.Th., M.Min., ditandatangani. Surat yang kedua, Surat Keputusan Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP nomor 452/KEP/1/2022, lampiran 1, tentang penempatan Pendeta Adieli Laia, S.Th., menjadi Pendeta BNKP Jemaat Jakarta Resor 45. Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan hasil rapat kerja BPHMS BNKP tanggal 29 Juli 2022, memutuskan, pertama, menempatkan Pendeta Adieli Laia, S.Th., menjadi Pendeta BNKP Jemaat Jakarta Resor 45. Kedua, surat keputusan ini mulai berlaku tanggal 11 September 2022 dengan ketentuan, satu, pembelanjaan yang bersangkutan sejak dimulai tugas pelayanan sebagai Pendeta Jemaat Jakarta ditetapkan berdasarkan keputusan pada lampiran surat keputusan ini yang dibebankan pada anggaran pendapatan dan belanja jemaat atau APBJ Jakarta. Dua, jika di kemudian hari ternyata terdapat kesalahan di dalamnya, maka akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Asli dari surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui. Tembusan, satu, BPMS, dua, Bendahara Umum BNKP, 3 BPMR 45 dan 4 BPMJ Jakarta. Dikeluarkan di Gunungsitoli pada tanggal 24 Agustus 2022, Badan Pekerja Harian Majelis Sinode BNKP, Ephorus, Pendeta Otoriter Dachi, S.Th., M.Si., ditandatangani Sekretaris Umum Pendeta Ya'aman Zega, S.Th., M.In., ditandatangani. Sekarang dilaksanakan pelantikan pendeta jemaat yang baru oleh BPHMS BNKP, dalam hal ini dilaksanakan oleh Bapak Pendeta Ya'aman Zega, S.Th., M.In. Silakan. Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, kita melaksanakan pelantikan pendeta jemaat BNKP Jakarta, dan saya melaksanakannya dalam liturgi bahasa Nias. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 129, lala lö tola lö tahalö. Lö tola lö tahalö, halöŵö Zo'aya, me so na yaŵa luo, me lö bongi na. Hazi lö mohalöŵö, fatua awena, lö tola lö isugi Yesu So'aya. Tafalua wamataro Pendeta BNKP Jemaat Jakarta Resort 45, ha ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Imane Yesu, "Tenga ya'ami zanuyu Ya'o, Ya'o sa zanutuyu ya'ami, ba no Ufataro ami, ena'ö möi ami mowua, ba ena'ö lö tebulö mbuami." Mangandrö ita fefu. He Yesu Keriso, So'aya ya'aga, si no högö ba mbanua Niha Keriso. Ya'ugö zi no mogaoni ira enoni-Mö, ba ya'ugö göi zamataro ba wangai halöŵö ba gotalua mbanuau. Andrö ma'andrö saohagölö khöu, me ötehegö khöma ba wamalua wamataro genoni-Mö andre ma'ökhö, ba BNKP Jemaat Jakarta, Resor 45. Ma'andrö amualagö khönia wa'abölö, awö wa'atuatua, si oroi Geheha-U Ni'amoni'ö, ba wangai halöŵö-Mö. Yaduhu. Tohutohu zinunö mege no ayati 2. Ebuala si sökhi si no ibe khöda, famati fa'omasi ba fanötöna. Andrö ta'odödögö wangai halöŵöda, fangomasi'ö awö börö Zo'aya. Ya'ugö talifusöma nifataro ma'ökhö, fatua lö usofu nösi dödöu ba halöŵö sedöna mufataro ya'ugö, ba si föföna ua fondrondrongo lala halöŵö ba nifataro ya'ugö, faudu ba goigoi si no mufa'anö ba Peraturan BNKP nomor 24, BPMS BNKP 2020, Pasal 7, wa halöŵö ndra fandrita ba BNKP, ya'ia da'ö si föföna, fangombakha taroma li Lowalangi. Si dua, famalua halöŵö fokubaloi. Si tölu, famalua halöŵö fondrönia'ö. Si öfa, famalua halöŵö famahaö. Si lima, famalua halöŵö ni'amoni'ö ma sakramen. Si önö, famalua halöŵö diakonia. Ba si fitu, awö halöŵö bö'ö si faudu ba daroma li Lowalangi, ba si no mufakhoi ba Program Umum Pelayanan BNKP, ba faudu ba goigoi ba BNKP. Modanedane ba halöŵö andrö ba no ha sara dödö mboto zondrönia'ö ba BNKP, si fao fanema'ö ndra sohalöŵö ba Resor 45, faoma Majelis Jemaat ba BNKP Jemaat Jakarta Resor 45, tefataro dalifusöda, Pendeta Adieli Laia, S.Th., ba halöŵö tobali Pendeta BNKP Jemaat Jakarta Resor 45. Andrö ya'ugö talifusöma nifataro ma'ökhö andre, ya'ugö awöma enoni Zo'aya. Me no örongo duho halöŵö ba nifataro ya'ugö. Andrö ba zanehe Lowalangi ba föna mbanua-Nia Keriso, usofu khöu, hadia moroi ba dödöu ölulu wa'auriu amatöröŵa Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba wangai halöŵö ba mbanua-Nia, ba BNKP Jemaat Jakarta, Resor 45 andre, na moroi ba dödöu, ba tema ligu wanguma'ö, "Moroi ba dödögu, ya itolodo Lowalangi ba wa'ebua dödönia andrö." Ba döi Lowalangi si samösa tölu, si no mogaoni ya'ita, ufataro ndra'ugö tobali Fandrita BNKP Jemaat Jakarta, Resor 45 BNKP. Honogö dödöu ba wanema howuhowu. Yehowa Lowalangi andrö si lö ambö fa'abölö, ba si no umbu howuhowu, da'ö zamahowu'ö ya'ugö ba same'e khöu fa'atuatua, ba wangai halöŵö si no mutou'ö ba dangau. Ba So'aya ya'ita Yesu Keriso, si no mogaoni ba mamatenge ya'ugö, si faofao khöu bongi ma'ökhö, ba wamaduhu'ö ya'ita ba niwöwöi fefu. Ba ya Eheha Ni'amoni'ö zanundreheni, samohouni, ba sangabölö'ö ya'ugö, irugi gamozua götö danö andre. Yaduhu. Ma'andrö khö dalifusöma, ö'otahögö fefu jemaat. Ya'ugö talifusöma si no mufataro, ae'e ya'ugö talifusö, halö halöŵö andrö si fao fangosindruhugö, ba halöŵö si no ifaduhusi tödö khöu So'aya ya'ita, Yesu Keriso. Sakali tö menghadap altar. Mangandrö ita fefu. Masuno ndra'ugö ba ma'andrö saohagölö So'aya Lowalangima si so ba zorugo, me lö öfamalömalö wokubaloi banuau, wame'e sohalöŵö si möi enoniu, si no öfataro ma'ökhö andre tobali Fandrita BNKP Jemaat Jakarta, Resor 45. Ma'andrö böi bulö'ö dangau si lö ambö fa'abölö, ba si fahöna howuhowu yaŵa genonimö andre, ya khöu manö zumange ba lakhömi irugi zi lö aetu. Yaduhu. Manunö ita Buku Zinunö numero 135 ayati 1, Halöŵömö nihalöma. Tatohugö, iada'a na berita acara serah terima tugas. Berita acara serah terima tugas kepemimpinan atau kependetaan BNKP Jemaat Jakarta, Resor 45. Pada hari ini, Minggu, tanggal 11 September tahun 2022, bertempat di Gedung Gereja BNKP Jemaat Jakarta, Resor 45. Kami yang bertanda tangan di bawah ini, satu, nama, Pendeta Ya'aman Zega, S.Th., M.Min., jabatan Pendeta BNKP Jemaat Jakarta Resor 45, dalam hal ini disebut pihak yang menyerahkan tugas. Dua, nama, Pendeta Adieli Laia, S.Th., jabatan Pendeta BNKP Jemaat Jakarta Resor 45, dalam hal ini disebut yang menerima tugas. Di hadapan warga jemaat yang diketahui oleh BPH MS BNKP, kami kedua belah pihak telah melaksanakan serah terima tugas kepemimpinan dan tanggung jawab pelayanan di BNKP Jemaat Jakarta Resor 45. Naskah berita acara serah terima ini dibuat rangkap lima, serupa untuk disampaikan kepada lembaran pertama untuk pihak yang menyerahkan tugas, lembaran kedua untuk pihak yang menerima tugas, lembaran ketiga untuk BPMJ Jemaat Jakarta, lembaran keempat untuk BPMR 45, lembaran kelima untuk BPH MS BNKP. Demikian berita acara serah terima ini diperbuat dengan benar untuk dapat dipergunakan seperlunya. Dibuat di Jakarta pada tanggal 11 September 2022, kami yang melaksanakan serah terima, yang menerima tugas Pendeta Adieli Laia, S.Th., yang menyerahkan tugas Pendeta Ya'aman Zega, S.Th., M.Min. Sebelum penerangan ini, kami mohon untuk ke depan, yang pertama, Bapak Pendeta Ya'aman Zega, S.Th., M.Min., Bapak Pendeta Adieli Laia, S.Th., dan saksi, kami mohon juga untuk ke depan, mewakili BPMR, Bapak Pendeta Elkaria Telaumbanua, mohon untuk ke depan, mewakili majelis dan BPMJ, yaitu Bapak F.J. Arisman Harefa atau Ketua BPMJ BNKP Jakarta, mewakili unsur warga jemaat, Bapak Ama Berlin Hia, mohon untuk ke depan. Ya'ahowu. Iada'a na sepatah kata dari Bapak Pendeta Ya'aman Zega, S.Th., M.In., sebagai pendeta yang menyerahkan tugas atau pendeta yang lama di BNKP Jemaat Jakarta. Silakan. Saohagölö Pak solohe acara, Bapak BPMR, Bapak khöma inötö. Ba na lö fatiba ba dödö ndra ama ina, ukaoni ba da'a ina Alfa, we'amöi ba da'a föna, faoma onoma Alfa. Ufake catatan ena'ö böi olifu ndra'o. Ma dania lawö harumani wa lö iŵa'ö gamodu da'a. Nifosumangema ba ni'omasi'öma ndroto-ndroto BPMR 45, Bapak Praeses dan rekan-rekan BPMR. Nifosumangema Bapak Pendeta BNKP Jemaat Jakarta dan keluarga, Bapak Pendeta Adieli Laia. Nifosumangema Ibu Pendeta Fungsional BNKP Jakarta, Ibu Pendeta Leliser Jalin Harefa. Nifosumangema ba ni'omasi'öma ndroto-ndroto Majelis Jemaat BNKP Jakarta, Bapak Ketua BPMJ, dan fefu ndroto-ndroto BPMJ nifosumangema, Bapak Ibu komisi-komisi ba zi sambua jemaat BNKP Jemaat Jakarta, Bapak Ibu tokoh-tokoh warga jemaat BNKP Jakarta, Bapak Ama Yorin, Bapak Ama Kristi, Ibu Ina Irvin, dan mungkin banyak ibu yang belum kita sebutkan yang ada di sini, bapak-bapak. Yang kami hormati orang tua kami, mantan Sekum BNKP, Bapak Pendeta Ama Ina Ani Harefa, Bapak Pendeta Y.S. Harefa Emeritus dan keluarga. Nifosumangema keluargama moroi ba si so ba Jakarta, ba si manö göi moroi ba Bandung. Ba mendrua manö nifosumangema ni'omasi'öma ira satuama fefu si otarai Bandung, si no ahele tödö wamasao pendeta si no mufataro ma'ökhö andre, tandra-tandra da'ö khöma pa wa lö fatitisa ba wangira-ngirada. Wa sahele dödö moroi ba Bandung, ba ahele göi dödö ba jemaat Jakarta wanema'ö. Irege Bapak Pendeta dania andre, owa'e-wa'e ia miföna. Ira ama ina ba talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, tanggal 8 April tahun 2018, kami dilantik di sini sebagai pendeta jemaat Jakarta, ba ma'era-erai ira ama ina, fa'arama ba jemaat Jakarta, 4 fakhe 5 wawa 3 hari. 4 tahun, 5 bulan, 3 hari kami ada di tengah-tengah Bapak Ibu. Lalu saya hitung-hitung jamnya. Ternyata kita bersama, saya hitung hari pertama, 1.613 hari. Kita sudah bersama di Jemaat Jakarta, jamnya 38.703 jam kita sama. Sampai hari ini saya berdiri di sini. Itu bukan waktu yang singkat. Itu waktu yang panjang yang telah kami lalui bersama. Di sini saya didampingi oleh istri saya, bokai maskermu. Dan juga anak kami Alfa, buka dulu masker. Dan onoma siakhi, tebai fao ia ma'ökhö andre, Abdi Duta Makarios Zega, so ia si sa ba Salatiga. Jadi dia tidak bisa hadir untuk acara hari ini. 4 tahun kami ada di tengah-tengah Bapak Ibu. Walaupun di tahun pertama, 1 tahun setengah saya hanya sendiri di sini melayani, lalu Ina Alfa menyusul pindah, dan juga anak-anak. Andrö me baŵa si fitu, kabarata ira khögu zui. Lamane, "Bapak tinggalkan kami lagi. Tinggalkan kami di Jakarta, Bapak pergi lagi mengabdi di tempat lain." Ba uŵa'ö khöra, "No fazazi ita meföna." Bagian perjalanan hidup kita adalah mungkin ada beberapa waktu, ada beberapa bulan, ada beberapa tahun kita harus berpisah untuk mengabdi karena pekerjaan dan panggilan kita masing-masing. Itulah yang menguatkan mereka masih tinggal di Jakarta bersama anak-anak untuk menyelesaikan studi anak-anak. Jadi ira ama ina, lö mofanö aröu ndra'aga. Na lö fatiba ba dödö dania Bapak Pendeta Jemaat Jakarta, awö ndra awöma BPMJ. Hakha tercatat döima ba da'a nasa. Sebagai warga jemaat, ba Gunungsitoli statusku sebagai warga jemaat simpatisan. Kecuali nanti kalau Tuhan mengizinkan saya dapat memindahkan kembali Ina Alfa di Gunungsitoli, itu artinya kami meminta surat pindah dari sini dan kami akan mendaftar di jemaat di Gunungsitoli. Börö zi mane da'ö, tenga si fabali ita ma'ökhö andre. Ha si fabali lala wohalöŵö. Andrö ira ama ina, si oföna ma'andrö saohagölö khö ndra awöma ndroto-ndroto Majelis Jemaat periode 2017-2022. Saohagölö wefaoda, ba zi töra ambö öfa fakhe. No fao-fao ita, no fariawö ita, ba bisa jadi selama kurang lebih 4 tahun itu ada hal-hal yang kurang berkenan di hati rekan-rekan majelis, mohon untuk dimaafkan. Begitu juga kepada Bapak Ibu, rekan-rekan kami BPMJ periode 2017-2022. Manakala ada hal-hal yang kurang berkenan, mohon dimaafkan. Kami juga berterima kasih kepada Bapak Ibu Majelis Jemaat periode 2022-2027. Lö ara fao ita, ba ma faoma no agadölö numbagida khö nawöda, ba tenga mu'odödögö da'ö. Si manö-manö sa ia lala halöŵö. Itulah namanya pekerjaan dan pelayanan itu. Jadi, ma no ifatiba ba dödömi wehedegu i. Manakala ucapan saya, tutur kata saya, bahasa saya kurang berkenan di hati Bapak Ibu, mohon untuk dimaafkan. Teruskanlah pelayanan ini hingga periode 2027. Jangan undur. Tuhan telah memanggil, Dia pasti akan memperlengkapi. Töra-töra khö ndra awöma ndroto-ndroto BPMJ 2022-2027. Lö ara wefaoda. Tetapi saya yakin waktu yang singkat itu akan memampukan kita menjalani pelayanan dan tanggung jawab ke depan. Jangan undur, maju terus, Tuhan pasti menyertai rekan-rekan saya BPMJ. Dan tentunya, ma'andrö saohagölö, terima kasih kami yang banyak untuk seluruh warga jemaat BNKP Jakarta yang telah menerima kami apa adanya. Kami tahu kami belum maksimal melayani di sini. 6 bulan pertama saya adaptasi. Tahun 2019 saya mulai berkunjung. Tetapi Maret 2020, gerakan saya dibatasi oleh Covid. 1 tahun setengah tidak ada aktivitas perkunjungan sama sekali. Kita hanya beribadah. Pertama kita beribadah, modal HP di sini merekam. Ama Cassandra dan adik-adik saya tim multimedia bersusah payah. Tetapi Tuhan menolong terus hingga hari ini kita boleh ibadah live streaming dan juga tatap muka. Ternyata tahun 2022 saya harus meninggalkan pelayanan saya di Jemaat Jakarta untuk pelayanan lain. Oleh karena itu, saya rasakan sendiri dan kami rasakan sebagai keluarga bahwa kami belum maksimal. Terlebih ketika kami melayani, banyak hari, banyak waktu kami tidak bisa bersama dengan Ina Alfa. Karena dia juga terikat pekerjaan. Bahkan hari Minggu dia tidak kenal. Dia diwajibkan untuk menunaikan tugas panggilannya. Sehingga kadang-kadang saya hanya datang sendiri bersama ibu-ibu komisi lansia yang setia menemani saya. Kami sama-sama itu luar biasa. Jadi, ma'andrö wa'ebolo dödömi, lö maksimal ndra'aga ba da'a khömi. Urasakan bahwa belum terbangun secara erat ikatan batin kita. Saya rasakan itu. Oleh karena itu, dari pihak kami, kekurangan dan kelemahan itu mohon untuk dimaafkan. Terima kasih Bapak Ama Selin, Ama Ellen, Bapak Ama Berlian, Bapak Ama Yovita, Bapak Ama Jos, Bapak Ama Risda yang hari ini dia tidak bisa hadir dan saya sudah ketemu dia secara khusus beberapa hari yang lalu. Saya datang ke rumah, saya pamit ke beliau. Dan juga Ibu Pendeta Ina Kristiano, ada Ama Kristiano di sini, dan Ibu Pendeta fungsional. Terima kasih atas kebersamaan kita selama ini. Saya datang di Jakarta itu penuh pergumulan, karena saya sendirilah yang memanggil siapa yang ditempatkan di Jakarta. Sebelum nama saya ditempatkan di sini, pendeta ada dua orang, ada tiga orang yang menjadi calon di sini. Dan saya sendiri yang membuat SK-nya. Pendeta dari Medan, dua orang kita hubungi. Ba memang lö fatunö-tunö wa u'ila fefu da'ö, Pak Ama Selin. Sampai proses saya tiba di sini. Lö fatunö. Dan terakhir Bapak Pendeta Oklisman Gule, saya sudah siapkan SK-nya ke Jakarta. Pindah di Jakarta, ditempatkan di Jakarta. Tapi saya tidak tahu rencana Tuhan itu lain. Saya yang harus ke sini. Oleh karena itu, atas nama pribadi saya, Pendeta Ya'aman Zega, atas nama keluarga dan anak-anak, kami sangat berterima kasih. Tuhan telah mempertemukan kita di Jemaat BNKP Jakarta. Dari sinilah kami merasakan bahwa Jakarta ini tempat kami melayani, tempat kami mengabdi, dan tempat kami dihantarkan untuk pelayanan lain, yaitu kembali di kantor sinode sebagai sekretaris umum BNKP. Tentu sebagai manusia, kalau di sini saya bertemu dengan mimbar, khotbah, perkunjungan, tapi setelah saya pindah di kantor sinode, kurang lebih 1 bulan setengah saya mengabdi, yang saya bertemu selain mimbar adalah saya bertemu berbagai hal, pergumulan dan tantangan yang dihadapi oleh BNKP. Terutama saya 1 minggu terakhir ini katanya lagi viral di Gunungsitoli. Saya kurang tahu bagaimana viralnya saya di Gunungsitoli. Karena itu tantangan-tantangan BNKP dan tentu karena mandat sinode itu telah diserahkan di tangan kami dan kami akan melaksanakannya. Saya bisa memahami pekerjaan ini berat. Kalau Bapak Ibu tidak mendukung kami, apakah saya bisa pastikan saya menyelesaikan satu periode di sana? Andrö dania Bapa Ama Yofita, na tebai sagu khögu dania ufulido ba da'a ya. Siap-siap Bapak Pendeta juga pindah lagi ya. Mohon dukungan doa dari Bapak Ibu. Apalagi saya harus tinggal di Gunungsitoli sendiri. Kalau dulu saya pindah di sini, Ina Alfa yang sendiri, gantian sekarang. Ya. Ya'ira ba da'a, tapi ya'odo sendiri ba Gunungsitoli. Andrö na möi Bapa Ama Yorin ba Gunungsitoli, öfahede khögu pamido khö Bapa, na merasa sepi sa'ae ndra'o. Ya. Saya tinggal di rumah dinas Sekum saat ini, dan rumah dinas Sekum itu akan kita bangun ulang, karena pembangunan rumah dinas itu sudah 87 tahun umurnya, yang dibangun oleh misionaris, dan hari ini sudah tidak bisa layak huni, tetapi kita hanya tambal sulam, sehingga saya bisa tinggal di sana sementara. Kita sudah bentuk panitia, baik rumah dinas Ephorus dan Sekum, dan juga Bendum, dan mudah-mudahan ini dapat diselesaikan di periode ini, sehingga boleh ada tempat pelayanan. Oleh karena itu, sekali lagi kami memohon maaf segala kekurangan dan kesalahan kami. Terima kasih kami telah diterima di Jakarta. Kesan kami, sesibuk apa pun Bapak Ibu, kami masih diberi kesempatan untuk menerima kami sebagai rekan kerja. Ba mafaduhu'ö khömi, lö irai abu dödöma we'aso ba da'a khömi. He ba ngawalö zoguna bongi ma'ökhö, no töra na'i moroi ba zi no fa'ahele dödö ni'amualagömi. Ma'andrö saohagölö da'ö. Andrö faduhu dödöma, böi tebulö wa'omasimi khö ndra enoni Lowalangi. Gofu haniha nibe'e ba da'a dania, gofu haniha zi so ba da'a, ba böi mibulö'ö wa'omasimi da'ö, fa'omasimi ba mbörö da'ö, ya si manö wa'omasimi khö ndra enoni Lowalangi si möi ba da'a. Sambua zomasi dödögu ba da'a Bapa Pendeta la'ia, lamane-mane khögu ira majelis andre ba zi lalö. Lö sandrohu ya'ami we'aso ba da'a, Pak Pendeta. Andrö ba zi sandrohu fe'asomi ba da'a, ma'owua-wua'ö dödömi ma'afefu. Da'ö garansi da'ö. Ya, garansi da'ö. Andrö börö zi mane da'ö, ma'andrö saohagölö da'ö, ya Lowalangi zanulöni khömi fefu wa'omasimi andrö, he melalui wadah resmi, ba he melalui perkunjungan-perkunjungan ma na möiga ba gotalua nomo ndra ama ina ba zi sambua jemaat. Ba mendrua manö khö ndra awöma rekan pendeta. Izin Pak Praeses, hari ini sekaligus saya pamit sebagai anggota BPMR. Silakan kalau diperkenankan dari Jakarta menggantikan saya, betapa senangnya kami. Tetapi saya kembalikan kepada sidang majelis resor, siapa nanti yang menggantikan kami sebagai anggota BPMR dari unsur pendeta, karena saya harus pindah. Jadi terima kasih Pak Praeses, Bapak Pendeta Jemaat Jakarta, dan Ibu Pendeta Fungsional, dan secara khusus Majelis Jemaat Bandung yang me mitema ligu andrö pa wa lö fatipa ba dödömi, 50% wa'abua norogu andrö aoha. Da'ö zomuso dödögu. Aoha, eluahania lö mibe ndra'o ba busi-busi dödö. Midukung halöŵö andre, heŵa'ae ambö öfa fakhe ba Pak Pendeta andre ba Bandung, sindruhunia tola kabarata ami khögu, tapi mi'ila tenga u'odödögö, tetapi da'ö mungkin rencana Lowalangi. Ba saohagölö Bapak anggota BPMJ Jemaat Jakarta, Pak Ketua dan seluruh majelis jemaat, no mitehegö, mitema'ö Bapak Pendeta andre, ba ya'e ira ba da'a föna, ya'e Bapak Pendeta, ya'e Ibu Ina Joses, faduhu dödögu sa'ae, fao-fao ndra'ugö khö Bapak Pendeta na möi melayani, tenga si mane Ina Alfa. Jadi, da'ö harapangu, kelemahanma selama da'a harus ötutupi da'ö nakhi. Ya. Tutupi itu. Itu kelemahan kami selama ini, kami tidak bisa bersama, dan Ina Joses, kami percaya kamu bisa memenuhi itu. Sehingga jemaat ini senang mereka bisa bertemu dengan orang tua mereka. Saya berharap bahwa anak-anak boleh bertumbuh dengan baik di sini, dan semoga mereka bisa mendapatkan yang terbaik dari Tuhan. Afuriata, ya'odo mofanö ba Gunungsitoli tanggal 15. Jadi, saya akan mengabdikan diri di sana dengan segala kemampuan yang telah diberikan Tuhan bagi kami, dan tentunya Jakarta juga tidak pernah kami lupakan sebagai bagian dari pelayanan dari BNKP. Si manö zinangea mafa'ema, Ba na so zambö faudu ba wama'ema ma fehede andre, ma'andrö mibologö dödömi khöma, ba mamane wanguma'ö, sampai di sini kita bersama, mungkin ada waktu lain Tuhan akan mempertemukan kita dengan pelayanan yang berbeda. Ma'owai ndra ama ina fefu, Ya'ahowu, Salom, saohagölö. Saohagölö wehede moroi ba khö Bapa Pendeta Ya'aman Zega bersama keluarga. Sindruhunia no mondröi-ndröi dödöda wehede Bapa Pendeta andre. Ya, jadi imane mege Bapa Mayofita fama Bapa Matomi. Iŵa'ö na no awai dania acara andre ba tatohugö nasa dania. Iada'a na, tafondrondrongo wehede si sambua moroi khö Bapa Pendeta yang baru, dalam hal ini Bapa Pendeta Adieli Laia, S.Th. Tebe'e ginötö. Baik, terima kasih waktu dan kesempatan yang diberikan kepada kami. Wawai ita fefu, Ya'ahowu. Salom. Nifosumange BPHMS BNKP, Bapak Sekum, sekaligus yang menyerahkan tugas sebagai pendeta jemaat BNKP Jakarta pada hari ini kepada kami, beserta dengan keluarga. Nifosumange Bapak anggota BPMS BNKP, Bapak Marcelin. Nifosumange Bapak Preses beserta seluruh anggota BPMR, bahkan seluruh Majelis Resort 45, nifosumange beserta dengan keluarga. Nifosumange Bapak Ketua BPMJ BNKP Jakarta beserta keluarga dan seluruh anggota BPMJ BNKP Jakarta. Nifosumange Ibu Pendeta Fungsional BNKP Jakarta, nifosumange seluruh Bapak Ibu Majelis Jemaat BNKP Jakarta dan para pengurus komisi-komisi, nifosumange orang-orang tua kami, tokoh di Jemaat BNKP Jakarta. Saya tidak bisa menyebut satu per satu, mungkin nanti dalam proses saya bisa mengenal. Nifosumange Bapak mantan Sekum BNKP, Bapak Y.S. Harefa. Ini Bapak ini sebenarnya termasuk pembimbing bapak saya. Jadi bapak saya itu pendeta. Jadi Bapak Y.S. Harefa ini yang membimbing bapak saya waktu di Gide, kalau tidak salah ya Pak ya, cerita bapak sama saya. Nifosumange rombongan dari BNKP Bandung, ini semua majelis. Nifosumange fefu ndra Bapak Ibu warga jemaat BNKP Jakarta. Tasuno Zo'aya, me i'amualagö khöda ginötö andre ba zi ma'ökhö. Ba iada'a maperkenalkan ndra'aga börö me no lafataro ndra'aga sebagai pendeta jemaat BNKP Jakarta. Ya'o samösa Pendeta Adieli Laia, no berkeluarga ndra'odo, yaitu döi wa'omogu andre Suriani Nazara. Ba me no mo'ono ndra'aga, no i'amualagö khöma howuhowu Lowalangi, lakaoni khöma Ama Ina Joses, la'ia. Itaria fasala-sala da'a na latötöi Ama Ina Jesus. Jadi harus hati-hati, dan memang itu dalam Alkitab, itu adiknya Yesus itu Joses. Ya. Datölu khöma ndraono ni'amualagö Lowalangi. Sia'a, samake kacamata da'a ono matua, ya'ia da'ö Joses no Takhamö la'ia. Ia da'a kelas 6, ba no mafindrakö manö ira barö-barö da'a, ba Yayasan Fransiskus ba daföna. Si dua, nomor 2, Fania, ono alawe, Fania Futi Salöföda la'ia. Da'a göi kelas 5. Kelas 5. Dan terakhir khöma ono si akhia andre si lö ahono. Ya. Döinia da'a Benyamin Amurisi la'ia. Da'a TK, TKB. Dan samösa khöma ndraono, no ma'angkat sebagai onoma, me sodo ba Bernadu Gomo. Pertama sibai lafataro ndra'odo me fandrita ndra'o ba pedalaman, ba BNKP Bernadu Gomo, walaupun iada'a no maju ma'ifu. Jadi no fao khöma da'a, döinia da'a Adiman Duru. Jadi no masekolakö ia, irege tamat ia ba SMA ba Medan, me fandrita ndra'o ba Medan. Jadi fao-fao manö ia khöma irugi ma'ökhö da'a. Jadi ato ndra'aga ma'ifu. Madauga ndra'aga de dahönö. Ya. Nah, na banuama adalah Tuhemberua, Kecamatan Lölömatua, Kabupaten Nias Selatan. Tapi na ya'odo ha tamat SD ba mbanua. Jadi abölö la'ila ndra'odo ba mbanuama, na mangawulido lasofu-sofu haniha da'ö. Hadia börö mege me bapa göi findra-findra, börö bapa kan fandrita. Jadi findra-findra manö mege, findra-findra manö, terakhir fasiu bapa andre sebagai pendeta distrik Moro'ö. Me tahun 2004. Ba fasiunia me lö da'ö di atas 70. Hadia börö, börö me abö nasa fandrita me lö da'ö. Jadi no mofanö bapa sa'ae me tahun 2011. Masih ba Bernadu Gomo sodo böröta. Nah, dengan kerendahan hati, Bapak Ibu, kami menerima tanggung jawab pelayanan sebagai pendeta BNKP Jakarta. Me ihubungi do Bapak Sekum, oh, sempat ubantah. Tenga ubantah agak keras ndra'odo. Biasanya keras-keras ndra'odo. Tapi umane khönia, "Epa, lö nasa si senior ndra'odo. Abö fa'atua-tuagu, abö fa'abölögu. Alui danö bö'ö, böi be ndra'odo ba BNKP Jakarta. Masih göi öfa fakhe ndra'odo ba Bandung." Idehe-dehe khögu me lö da'ö, ya'ia bösa masuk akal, bösa niŵa'ö-ŵa'ömö da'ö. Jadi, umane-mane dödögu böröta me no uŵa'ö da'ö khönia, wa, ba lö sa'ae jadi da'ö. Börö no uŵa'ö khönia, wa lö si senior ndra'odo. Masih so senior nasa, masih oya ndra fandrita si no tola mufataro ba BNKP Jakarta. Tetapi setelah da'ö fuli hubungi zui. Mulai sa'ae umane-mane dödögu, ini pasti rencana Tuhan. Lö u'ila utimbagö, iŵa'ö khögu öfatunö ba keluarga, ba efa da'ö ögumuli ba wangandrö, ba efa da'ö öfatunö khöra BPMJ ba toko-toko si so ba Bandung. Da'ö dania wa ma'ohe ba wangandrö, iŵa'ö ba urongo liu aefa da'a. Öfatunö khögu, na omasi'ö, ba öfatunö khögu. Me no mahalö gangetula mamane wanguma'ö, lau. Lö masalah, Heŵa'ae na mahaogö mangeraigö secara pribadi, berat. Hadia börö mangeraigö khöma ndraono, mafifindrakö. Aefa da'ö ina ndraono andre khögu sebenarnya ba Bandung no mohalöŵö ia sebagai guru SD. Tetapi mamane wanguma'ö, i'ila lala Lowalangi da'ö dania, pasti ibokai lala. Da'ö wa mahalö gangetula mamane, lau. Kami siap untuk ditempatkan sebagai pendeta jemaat BNKP Jakarta. Da'ö dania wa lafatarodo ba zi ma'ökhö andre, Bapak Ibu, lö oya sibai pengalamanku. Saya masih muda sekali. Dan saya juga tidak banyak prestasi dalam pelayanan di BNKP. Me owi ba BPMJ ekspektasinya agak sedikit lumayan, mane-mane dödögu we So'aya. Alai dania na tebai uhamö yaŵa da'ö. Jadi, umane, ha si tola uhalö, da'ö prinsipku ba pelayananku, ha si tola uhamö, ha si tola itehe khögu So'aya, da'ö zi tola ufalua. Börö da'ö, Bapak Ibu, dan Majelis Jemaat, BPMJ, pengurus komisi, mari kita saling bergandengan tangan. Dengan segala kelemahan dan kekurangan saya nanti, mari kita benar-benar melakukan pelayanan ini untuk kemuliaan Tuhan dan tentu menjadi berkat bagi jemaat. Terima kasih kepada Bapak Pendeta dan sekaligus Bapak Sekum sekarang sudah menata BNKP Jakarta. Faduhu dödögu, lö oya sibai zi tobali lala halöŵö sinangea ufalua ba da'a dania ba segi penataan organisasi, bahkan pemahaman peraturan-peraturan BNKP. Da'ö mane ni'angeraigögu ya'ia dania pelayanan. Pelayanan ni'angeraigögu ya'ia dania, lö sa'ae u'angeraigö hadia ia danö bö'ö. Jadi terima kasih Pak sudah menata, sudah luar biasa program-program yang dilaksanakan di BNKP Jakarta. Jadi, da'ö zinangea mafa'ema, dan na misalnia lö nasa mangahono ndra'odo ba da'a dania, ma misofu-sofu Bapak Ibu, weh, zo manö wandritada, no lafataro ia me luo hari Minggu. Ba wa lö ta'ila ia ba da'a. No wai göi masih so tanggung jawabku ba Bandung. Ufazazigö Bapak Sekum da'ö böröta umane, "E Pa, ha uselesaikö göi halöŵögu ba Bandung." Tehe khögu irege ahori dania mbaŵa si siwa. Tahun ba 2 Oktober dania oföna serah terima ba Jemaat BNKP Bandung. Jadi, na no aefa da'ö dania oföna tola aktif ndra'odo ba da'a. Heŵa'ae ba minggu andre dania, usahakan untuk melayani sebagai perdana ba jemaat andre. Jadi, da'ö zi tola ufa'ema sebagai perkenalan, ba ambö töra nifa'ema andre, ba ma'andrö wa'ebolo dödö. U'owai ita fefu, Ya'ahowu! Shalom! Saohagölö wehede sambua moroi ba Pendeta Adili La'ia. Iada'a na tafondrongo wehede fanema'ö moroi ba Jemaat Jakarta nisampaikö Ketua BPMJ BNKP Jakarta. Tabe ginötö. Yang kami hormati dan kami kasihi dalam Kristus Yesus, Bapak Pendeta Yaman Zega, S.Th., M.Min., sebagai Sekum BNKP dan juga mantan Pendeta BNKP Jakarta barusan. Yang kami hormati Bapak Praeses BNKP Resort 45, Bapak Pendeta Elkaria C. Telaumbanua, M.A., M.Th. Pendeta fungsional, wah, maaf. Ini pendeta jemaat, Bapak Pendeta Adieli Laia, S.Th., yang barusan dilantik. Pendeta fungsional BNKP Jemaat Jakarta, Ibu Pendeta Leliser Jalin Harefa, S.Th. Rekan-rekan majelis dan BPMJ, tokoh-tokoh, warga jemaat BNKP Jakarta. Di sini ada di tengah-tengah kita Bapak Ama Yorin, Ibu Ina Irvin, dan yang lainnya. Terlebih-lebih saudara-saudara kami, majelis beserta anggota jemaat BNKP Bandung, dan seluruh warga jemaat yang hadir dan mengikuti acara ini, baik yang berada di ruangan ini, juga yang mengikuti secara online. Shalom. Selamat siang dan salam sejahtera bagi kita semua. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus, karena atas pertolongan-Nya kita dapat melaksanakan kegiatan pelantikan Pendeta Jemaat BNKP Jakarta, yaitu Bapak Pendeta Adieli Laia, S.Th., dan sekaligus serah terima tugas dari Bapak Pendeta Yaman Zega, S.Th., M.Min., kepada Bapak Pendeta Adieli Laia di Jemaat BNKP Jakarta dengan baik dan penuh hikmat. Untuk yang kami hormati Bapak Pendeta Adieli Laia, S.Th., yang baru dilantik menjadi Pendeta BNKP Jemaat Jakarta bersama dengan keluarga, kami mengucapkan selamat datang dan selamat melayani. Oroma Bapak Pendeta da'a niha si sökhi. Hana wa mawa'ö da'ö? Majelis jemaat, warga jemaat datang ke Jakarta menghadiri pelantikan pendetanya. Itu bukti bagi kami bahwa pendeta ini disayangi dan dikasihi. Dalam Roma 8 ayat 28 dikatakan, kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang dipanggil sesuai rencana Allah. Pelayanan Bapak di Jemaat Jakarta adalah rangkaian dari rancangan Allah, sehingga kami yakin bahwa kehadiran Bapak akan membuat pelayanan tetap terjaga dan berjalan lancar. Pengalaman pelayanan di beberapa kota besar tentu tak jauh berbeda, sehingga dapat beradaptasi dengan cepat dan senantiasa mendapat solusi atas tantangan-tantangan yang dihadapi. Saya teringat sewaktu pertama kali bertemu Bapak Pendeta Adieli Laia pada saat persidangan Majelis Resort. Bapak Pendeta seorang yang tegas, paham peraturan dan organisasi, berwawasan luas, serta selalu siap melayani. Itu penilaian kami pada saat itu. Harapan kami, Pak Pendeta Adieli Laia mampu melanjutkan apa yang telah dirintis sebelumnya dalam pelayanan di BNKP Jemaat Jakarta. Perlu juga kami sampaikan bahwa Majelis Jemaat Jakarta pada umumnya memiliki kesibukan. dalam bekerja, berangkat subuh, pulang malam. Sehingga pada saat perkunjungan Bapak Pendeta, mungkin tidak dapat mendampingi Bapak sepenuhnya. Namun, kami tidak khawatir. Selain majelis, untuk melayani di enam lingkungan di Jakarta ini, ada juga Ibu Pendeta Lelizer Jalin Harefa yang sudah kurang lebih 5 bulan ya, Ibu, ya, bersama-sama dengan kami di Jakarta. Dan puji Tuhan, Ibu Pendeta ini baru 5 bulan tapi sudah hampir menguasai Jakarta. Itu puji Tuhan. Beri aplaus buat Ibu Pendeta dulu. Untuk itu, harapan kami dan menurut kami pelayanan di Jakarta, sekalipun Bapak Pendeta Yaman sudah meninggalkan Jakarta dan melaksanakan tugas yang baru di Nias, kami yakin pelayanan tetap berjalan dengan baik. Untuk ke depan, Bapak Pendeta, marilah kita bahu-membahu seperti Bapak Pendeta harapkan tadi, saling berpegang tangan untuk melanjutkan pelayanan di BNKP Jemaat Jakarta. Pasti banyak tantangan di Jakarta. Namun, jika kita bersama-sama, kami yakin dengan dukungan dari seluruh warga jemaat, seluruh majelis, komisi-komisi, tantangan tersebut dapat kita lewati dengan penuh sukacita. Untuk yang kami hormati, Bapak Sekum, Bapak Pendeta Yaman, beserta keluarga. Ini sebenarnya saya tadi di situ saya berpikir, apa saya mimpi ini? Ya, saya mimpi apa benar Pak Pendeta pindah? Tidak terasa, waktu begitu cepat berlalu. 4 tahun, 5 bulan, dan 3 hari kebersamaan kita dengan Bapak Pendeta Yaman ini, sejak dilantik dari tanggal 8 April 2018. Banyak suka dan duka, Pak Pendeta, yang kita lalui bersama. Seharusnya Pak Pendeta ini belum waktunya untuk pindah. Namun karena terpilih menjadi Sekum BNKP di persidangan sinode pada bulan Juli yang lalu, maka beliau harus meninggalkan kita di Jakarta. Pindah tugas ke Nias tentu kami, warga jemaat Jakarta, merasa kehilangan. Terlebih majelis BPMJ yang baru terpilih yang dilantik pada 10 April 2022. Baru beberapa bulan melayani, sudah ditinggalkan oleh Bapak Pendeta karena menjadi Sekum. Boleh dikatakan masih bayi yang sedang butuh-butuhnya pendampingan dan arahan. Namun, Tuhan mempunyai rencana yang lebih besar di balik itu semua. BNKP membutuhkan sosok Bapak Pendeta Yaman Zega. Melayani sebagai Sekum BNKP untuk menata BNKP menjadi lebih baik ke depan. Selama kebersamaan dalam pelayanan di BNKP Jemaat Jakarta, banyak hal yang telah kita capai, Pak Pendeta. Apalagi menghadapi pandemi COVID-19 yang sungguh menakutkan. Antara lain, penataan administrasi gereja yang semakin baik. Pelaksanaan ibadah live streaming sejak pandemi COVID-19. Penyelesaian gedung Yafet dengan perjuangan yang sungguh berat. Pendampingan penyiapan pos pelayanan BNKP Jogja yang masih dalam proses. Dan masih banyak hal-hal lain yang telah kita selesaikan di BNKP Jakarta. Oleh karena itu, atas nama seluruh warga jemaat dan Majelis BNKP Jemaat Jakarta, saya mengucapkan terima kasih atas semua yang telah Bapa berikan, Bapa curahkan kepada kami. Tidak ada balasan dari kami. Kiranya Tuhan membalaskan kepada Bapa dan keluarga, baik kesehatan, umur panjang, berkat, dan anugerah yang tak terhingga. Selamat melayani di tempat yang baru sebagai Sekum BNKP, dan semoga BNKP semakin maju. Di akhir sambutan saya ini, kepada Bapak Pendeta Yaman Zega, saya mewakili seluruh warga jemaat, bila selama ini ada tutur kata yang menyinggung perasaan, bahkan sikap yang kurang berkenan, mohon untuk dimaafkan. Ada juga yang perlu kami sampaikan dari BPMJ kepada Ibu Ina Futi, kami minta untuk maju ke depan. Bapak Pendeta Yaman Zega, sebagai tanda kasih dan kebersamaan kita selama ini di BNKP Jemaat Jakarta, ada yang sudah kita sepakati, mohon diterima. Jangan dilihat dari jumlahnya, namun dari kebersamaan dan ketulusan, kiranya bermanfaat. Terima kasih, Pak Pendeta. Demikian yang dapat kami sampaikan. Kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Uŵa'ö ita fefu sakali tö. Shalom. Ya'ahowu. Ya da'ana tafondrondrongo wehede fokubaloi nisampaikan Bapak Praeses, dalam hal ini Bapak Pendeta Elkaria. Tebegina tu. Ya'ahowu fefu. Saohagölö ginötö nitehegö khöma, nifosumange ba ni'omasi'öma ba khö Keriso Yesu, BPHMS BNKP, ba ginötö andre Bapak Sekum, ndroto-ndroto BPMS zi so ba gotaluada Bapak Marcelin, si manö göi fefu ira awöma sohalöŵö ba BPMR ba he göi Majelis Resor Öfa Wula Lima, ni'omasi'ö ba nifosumangema göi Bapak Pendeta Jemaat, Ibu Pendeta Fungsional, ndroto-ndroto BPMJ awö Majelis Jemaat Jakarta ma'afefu, ba lö mendrua manö sowuawua tödö ndra'aga ba zi ma'ökhö andre, me fao khöda ba lala halöŵö wasumangeta zatuama ni'omasi'öma Bapak Pendeta Emeritus Y.S. Harefa, Bapak Ibu Ama Ani, Ama Ina Ani. Berkesan sibai khöma na Pak Ama Ani, börö me pertama sibai mangawulido ba BNKP ba zanema ndra'odo Bapak Ama Ani. Ba iŵa'ö khögu, "Hadia khöu ba da'a?" Ba setelah u'andrö jajan khönia da'ö nafo ba lancar ba u'osama sa'ae. Selalu ero falukha ndra'aga, ba umane khönia, "Epa bagi jajan." Ya'ia da'ö nafo. Nifosumange göi ira tokoh-tokoh ba BNKP si so ba Jakarta, Pak Ama Kristi mungkin fao ia secara online, Pak Ama Yorin, Ibu Ina Elvin ba tanö bö'önia, mibologö dödömi lö anehe ndra'odo hania zi so ba he göi zi so ba streaming, majelis moroi ba Bandung, no labe khöda duma-duma si sökhi da'a. Sindruhu-ndruhu la'ohasi gölöra, ena'ö tola mohalöŵö ba Jakarta pendeta jemaatra irege lafasao. Te ufaigi duma-duma si sökhi da'a khöda no la'ele'ö ira talifusöda moroi ba Bandung. Börö ifataria da'ö wöna'i ba laböbö gahe na so. Andrö dania agabu dödö ndra BPH. Ni'omasi'öma ba khö Keriso, fefu mbanua Niha Keriso sangondrasi nomo Lowalangi si fao ba wasumangeta ba zi ma'ökhö andre, he si fao secara onsite ba nahia andre, ba lö mendrua manö si fao göi secara online. Ba wa'adogodogo sibai, me lamane fehede fakubaloi, tenga khö pasiku matandrösaigö wehede wakubaloi, börö ya'ia zokubaloi ndra'aga na molo'ö bosi lala halöŵö. Matandrösaigö zi föföna da'i khö dalifusöma wajah baru ba Jakarta, tapi stok lama ba Resor 45. Jadi lö umane khönia selamat datang di Resor 45, lö, börö no kian so ia ba wilayah pelayanan Resor 45. 2 Korintus pasal 4 ayat 1, selalu u'oguna'ö wehede da'e börö ba lala halöŵöda ita tenga single fighter. Kita selalu melayani sebagai sebuah tim. Ba wohalöŵö sebagai tim andrö, lamane-mane asala gadulo sa ba hele-hele ba sa ba lö fatiti. Dan sering kali ini membuat kita kemudian tawar hati, bisa sakit, macam-macam bisa terjadi. To'ölö da'ö ba kebersamaan selalu so dinamika. Tapi mari kita terima ini, bahwa inilah bagian dan keindahan kebersamaan dalam melayani Tuhan. 2 Korintus 4 ayat 1, "Oleh kemurahan Allah, kami telah menerima pelayanan ini, karena itu kami tidak tawar hati." Yosua, me itohugö estafet kepemimpinan moroi khö Moze, ba i'ondrasi göi ia wanizi-nizi tödö. No öfa'ema mege khö pasekum da'ö me itelefon ndra'ugö, ba öhalö khöu daroma li Lowalangi nifaehagö Moze khö Yosua. Ulangan 31 ayat 8. Sebab Tuhan Dia sendiri akan berjalan di depanmu. Dia sendiri akan menyertai engkau. Dia sekali-kali tidak akan meninggalkan engkau. Janganlah takut dan janganlah patah hati. Agasese u'oguna'ö göi da'a sebagai penguat khögu ketika menghadapi situasi yang baru. Menghadapi situasi yang baru, banyak hal yang kita tidak tahu. Tapi janji penyertaan Tuhan itulah yang menjadi kekuatan untuk terus melangkah. No sa iŵa'ö mege Pak Ketua BPMJ, iŵa'ö no oya kota besar ötörö ba tatu lö sulit penyesuaian. Tapi lö tatu, Pak Ketua BPMJ. Sambua banua, sambua bua-bua. Na Bandung okafu-kafu, Pak Pendeta. Jakarta andre marasi ta'uhu. Ba i'ohe kadang-kadang suasana pelayanan si mane da'ö. Tasuno Lowalangi ba so ita ba ruang AC, tapi kalua ita no fabö'ö suhu. Oleh karena itu, bangun kerja sama dengan semua komponen yang ada di jemaat ini. No agasese umane khöra sindruhunia ndra'odo andre, olohu ndra'odo ba jemaat Jakarta andre. Afönu ba da'e ndra satua nahia anofula dan gunakan itu sebagai kunci untuk berhasil dalam pelayanan. Oya nahia wanofu ba da'e. Ifataria na zi fagölö-gölö manö khöda, tenga lala gera'era si sökhi. Hui sasara börö dania zalua. Oleh karena itu, mari Pak Pendeta bangun kerja sama yang baik. So ndra satuada ba da'e, Pak Mayorin pasti lö iröi ndra'ugö. So Pak Makrisi, so ndra Pak Maselin, oya danö bö'önia. Ini orang-orang yang merupakan berkat dari Tuhan untuk jemaat ini. Masih ada tempat untuk bertanya. So jemaat, lö hadöi, börö imang fefu, akhirnya ada zagalua. Ba da'a zoföna oroma, fagölö mbölökhada, fagölö fa'ebua dezuda. Faehu ia sa na so zatua. Lö mendrua manö Jakarta andre, kita harus mengakui ini ina mbanua bagi kita di Resor 45. dan posisikanlah diri sebagai pemimpin di jemaat Ina Banua ba Resort 45. Bangun komunikasi, pelihara komunikasi lintas lini. Börö da'ö sa zi moguna sibai, apalagi no ifaehagö mege Pak Ketua BPMJ, aga sese laröi ndra'ugö dania börö luar biasa kesibukandra. Padahal wilayah Jakarta ini lintas tiga provinsi. DKI Jakarta, Jawa Barat, dan Banten. Jadi, böi tokea'ö dania örugi Tangerang, örugi Bogor, misi yaŵania nasa, ya, örugi Depok, örugi Bekasi, ba mane ba so jemaat ba da'ö bale. Tapi itulah keunikan dan sebenarnya kekuatan dari jemaat ini. Dia berada pada perlintasan di tengah-tengah pusat dari pemerintahan di negara kita. Lö utohugö sa'ae danö bö'önia, te ufaigi tou bönö da'ö, börö na oya sibai, marasa ita fefu wabaloi. Tenga penggembalaan da'i so titipan WD ma khö Pasekum. Si föföna ua, saohagölö wefaoda heŵa'ae lö arara. Ua mege ara sibai öfafakhea, memang taraso ara na ha samösa, apalagi na asese laröiröi ita mataröi keluargada. Ba hiza dalam kurun waktu 4 tahun lebih, kita sudah saling bersinergi, mewarnai dan memberi, saya percaya ada kesan yang benar-benar ditinggal, baik di jemaat ini maupun di Resort 45 secara keseluruhan. Böi olifu ndra'aga ba Resort 45. Oya kebutuhan ba Resort 45, no oya sangandrö fandrita, ba lö mendrua manö, kami mohon dukungan dari BPHMS, khususnya untuk pengembangan. Ya'e bergerak cepat minggu depan kami ke Semarang, ke Jawa Tengah, mohon dukungan doa dari Bapak Ibu juga. Tentunya kita juga akan dalam semangat yang sama juga tentunya nanti berupaya bersama-sama memberhasilkan Jogja. Dan kita sudah dihubungi sebenarnya, dan ini sebenarnya dari lewat Pak Sekum juga, IKN menunggu kita. Jadi, gamukha berepuk ma'ifu, ebua ma'ifu wilayahda. Se-Resort 45 ini kayaknya, seluruh BNKP kayaknya hanya wilayah Resort 45 yang paling luas jangkauannya. Nah, börö da'ö taharap khömi föna dania, heŵa'ae omasi-masi Pak Made, la'omasi ena'ö tobali resort sendiri, lakembangkö Bandung, Pak, ba tanö bö'önia, oya nasa wilayah, na no mikhamö mato 10, 11, 12, dania mungkin tola tobali sambua resort göi. Tapi mari kita bersama-sama dulu membangun BNKP, mengembangkan pelayanan BNKP, dan mengharap dukungan moroi ba BPHMS ba lala halöŵö andre. Selamat bertugas di kantor sinode, tatu pekerjaan baru, tapi wajah lama ndra'ugö ba kantor sinode. Heŵa'ae ohitö dödöda fefu zi no tafatunö-tunö selama da'a, terutama pembenahan administrasi ba kantor sinode. Kita harapkan lewat kehadiran Pak Sekum juga ada banyak hal yang menjadi PR tambahan, ba mangandrö ita fefu, ena'ö tetap sehat Pak Sekum. Börö luar biasa sindruhunia tumpukan halöŵö, dan mangandrö ndra'aga salahimö Pak, ena'ö tetap abölö, sehat, lö mendrua manö ifuli zui mi'alami harus berpisah. Aga sese mafatunö-tunö ndra'aga ira fandrita, na masofu ba ndraonoma hadia omasi ira möi fandrita. Hiza ba zinga Pak Marcelin andre no arela mane khönia niha, "Kenapa kamu ndak ke STT?" Imane, "Kasihan keluarganya." Kami berharap juga untuk seluruh jemaat, mari terus doakan para pelayan, doakan keluarga dalam tantangan yang dihadapi, apalagi yang harus terpisah dengan anggota keluarga. Tapi inilah konsekuensi dari panggilan sebagai pelayan Tuhan. Afuriata, ba mbanua Niha Keriso ma'afefu, selamat untuk bersinergi, bekerja sama, dan menyambut pendeta jemaat yang baru. Mitema ia, mi'omasi'ö ia, ba ya faoma ifahowu'ö ami Lowalangi. Pak Sekum, mohon perkenan Pak, sabata möi föna. So tanda kasih moroi ba Resor 45 nifa'ema Pak Ama Chelsea. Mafadari-dari'ö da'e heŵa'ae so dania acara tanö bö'ö, tapi si asara tödö, si no to'ölö ba Resor 45, na so pendeta zofanö moroi ba wilayah Resort 45, ba so tanda kasih moroi khöma. Hulö zi mane da'ö, ba na so zo'amböta mibologö dödömi, ba ma so zi töra ba lö mendrua manö mibologö manö dödömi khögu. Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Ya'ahowu. Saohagölö wehede fokubaloi khö Pa Praeses, iada'a na tetohugö lala halöŵö, mafangawuli ba zondrinia. Sebelum warta jemaat, ada sedikit kesan dengan Bapak Pendeta Jemaat, Bapak Ya Aman. Ketika dia khotbah perdana di BNKP Jakarta, saya mendampingi dia sebagai liturgos. Saya nggak tahu kenapa juga hari ini mengakhiri khotbahnya dan saya juga mendampingi dia. Terima kasih, Pak, pelayanannya. Dan sekarang kita dengarkan warta jemaat dari majelis. Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Yesus, Shalom. Majelis Jemaat BNKP Jakarta mengucapkan selamat datang dan selamat beribadah, terlebih khusus kepada saudara yang baru pertama kali mengikuti ibadah di gereja dan di rumah. Kiranya ibadah pada hari ini membawa berkat dan kekuatan bagi kehidupan iman kita. Para pelayan, minggu depan tanggal 18 September 2022, pengkhotbah Bapak Pendeta Adieli Laia, S.Th., liturgos Bapak Satua Nia Keriso, Bapak Ama Tofer Daeli. Bahasa yang digunakan dalam bahasa Nias. Anggota jemaat yang baru telah mendaftar menjadi warga jemaat BNKP Jakarta, Saudara Paulinus Zendate, lingkungan 1, dan Saudara Arman Serius Harefa, lingkungan 2. Segenap majelis dan warga jemaat BNKP Jakarta mengucapkan selamat datang dan selamat beribadah. Bila saudara yang disebutkan namanya hadir, mohon berdiri di tempat. Terima kasih. Baptisan Kudus. Diberitahukan kembali kepada seluruh warga jemaat bahwa akan dilaksanakan baptisan kudus pada hari Minggu, tanggal 18 September 2022. Bagi orang tua yang putra-putrinya ingin mengikuti baptisan kudus, untuk segera mendaftar kepada Satuan Niha Keriso di lingkungan masing-masing. Dan pada hari Sabtu tanggal 17 September 2022, jam 14 WIB, akan dilaksanakan penggembalaan prabaptis di gedung gereja BNKP Jemaat Jakarta. Peneguhan sidi. Diberitahukan bahwa akan dilaksanakan peneguhan sidi pada hari Minggu, tanggal 25 September 2022. Untuk penggembalaan pra peneguhan sidi diselenggarakan pada hari Sabtu, tanggal 17 September 2022, pukul 9 WIB sampai dengan jam 14 WIB di gedung Gereja BNKP Jemaat Jakarta. Laporan keuangan. Penerimaan pada minggu ini sebesar 71.942.446 rupiah. Pengeluaran 22.501.200 rupiah. Saldo akhir per 9 September 2022 sebesar 190.394.676,20 rupiah. Jemaat yang berulang tahun di minggu ini sebanyak 24 orang. Atas nama majelis mengucapkan selamat ulang tahun, panjang umur, dan Tuhan Yesus memberkati. Kemudian kami sampaikan bahwa setelah ibadah, kami harapkan kepada kita semua yang ada di gedung gereja ini masih tetap di ruangan ini karena kita akan mengadakan acara ramah tamah pisah sambut Bapak Pendeta. Demikian warta jemaat, ya'ahowu. Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi Tuhan, kita mengakhiri ibadah ini. Kita angkat pujian bagi Tuhan dari Kidung Jemaat nomor 412, ayat 1, Tuntun Aku Tuhan Allah. Kami undang kita bangkit berdiri. Kita bersatu dalam doa. Terima kasih ya Allah Bapa, atas penyertaan-Mu dari awal pertengahan hingga sebentar lagi kami akan mengakhiri ibadah kami. Dan terlebih khusus kami mengucapkan syukur dan terima kasih Tuhan memberikan kami kesempatan untuk melaksanakan pelantikan hamba-Mu, Pendeta Adieli Laia, menjadi Pendeta Jemaat BNKP Jakarta, Resort 45. Kiranya pelayanan di tempat ini terus berlangsung dalam penuh persekutuan, sukacita, dan semuanya akan menjadi kemuliaan nama Bapa di surga. Berkati hamba-Mu dan keluarga yang akan terus melayani di tempat ini, dan juga seluruh majelis jemaat, BPMJ, seluruh komisi-komisi, bahkan seluruh warga jemaat boleh bergandengan tangan terus, sehingga pelayanan di Jemaat Jakarta benar-benar menjadi sebuah model ke depan di tengah-tengah BNKP seluruhnya. Kami percaya Tuhan, Engkau memberikan kemampuan dan hikmat, sehingga segala program dan kegiatan boleh dijalankan seturut dengan kehendak-Mu. Kami berdoa bagi seluruh warga jemaat kami di BNKP Jakarta. Kami percaya Tuhan, Engkau akan memberikan mereka juga kekuatan, hikmat, dan pengetahuan untuk menjalani kehidupan mereka sehari-hari. Terlebih esok hari, mereka akan melanjutkan pekerjaan dan aktivitas mereka. Kami mohon berkat-Mu terus mengalir dan menyertai mereka dalam pekerjaan, keluarga, dan juga masa depan mereka. Kami berdoa, Tuhan, untuk saudara-saudara kami yang tidak berkesempatan hadir di tempat ini karena berbagai tantangan, berbagai hal, terutama mereka dalam keadaan sakit. Kami percaya Engkau akan menyertai mereka, memulihkan mereka, menolong mereka. Kami berdoa secara khusus kepada keluarga Ama Ina Arlan yang saat ini sekeluarga kurang sehat. Kami percaya, Tuhan, Engkau menjamah mereka saat ini, sehingga mereka dipulihkan oleh kuasa-Mu. Bahkan beberapa orang warga jemaat kami yang tidak bisa kami sebutkan satu per satu, yang sudah lama terbaring di tempat tidur karena sakit, kami percaya, Tuhan, Engkau yang selalu menghibur hati mereka, menguatkan mereka, menolong mereka. Kami percaya Engkau yang selalu memberikan mereka pengharapan bahwa segala sesuatunya indah pada waktunya. Kami percaya juga, Tuhan, Engkau memberkati saudara-saudara kami yang sedang merayakan ulang tahun pada minggu ini. Tuhan, berkati mereka dan sertai mereka dengan kuasa-Mu, dan biarlah, Tuhan, sebagaimana Engkau menyertai mereka melewati hari-hari hidup mereka, Tuhan terus juga menolong mereka meneruskan perjalanan hidup mereka. Segala kegiatan dan program kerja di BNKP Jemaat Jakarta kami serahkan dalam tangan-Mu. Tuhan berkati, berkati seluruh hamba-hamba-Mu yang terlibat pelayanan, terutama mulai setelah kebaktian ini hingga minggu depan, Engkau persiapkan mereka dengan hikmat surgawi. Program pelayanan di Resor 45 dan juga di Sinode BNKP, Kami serahkan di dalam tangan Tuhan. Engkau berkati dan buat berhasil sehingga nama-Mu dimuliakan melalui lembaga gereja kami di BNKP ini. Bapa di sorga, kami berdoa untuk pemerintah bangsa dan negara kami. Kami percaya Engkau telah menentukan dan memilih pemimpin kami. Dan kami percaya, Tuhan, Engkau berikan mereka hikmat dan pengetahuan, supaya seluruh kebijakan dan keputusan yang diambil sungguh-sungguh untuk mendatangkan damai dan sejahtera. Bapa di sorga, inilah hari terakhir kami melayani sebagai pendeta jemaat di BNKP Jakarta. Selama 4 tahun, 5 bulan, 3 hari, kami boleh bersama di sini karena Tuhan. Kami percaya segala apa yang telah kami lakukan, biarlah itu menjadi berkat bagi seluruh jemaat-Mu, ya Tuhan, dan menjadi hormat kemuliaan nama Bapa di sorga. Dan kami percaya segala kekurangan, Tuhan ampuni kami satu dengan yang lain, sehingga berkat dan anugerah-Mu tidak menjadi terhalang bagi setiap kami, secara khusus buat seluruh warga jemaat kami di BNKP Jakarta. Berkati mereka, Tuhan, sertai mereka dalam keluarga, sertai anak-anak mereka, sertai mereka dalam pekerjaan mereka, ya Tuhan. Engkau memberkati mereka, sehingga mereka terus bersukacita bersama dengan Tuhan. Dan kami yang akan terus mengabdi di Gunungsitoli, kami percaya, Tuhan, Engkau memperlengkapi kami dengan kuasa-Mu. Keluarga dan anak-anak yang masih tinggal di Jawa ini, kami percaya, Tuhan, Engkau juga yang menyertai mereka siang dan malam. Terima kasih, Yesus Kristus. Ini hidup kami, ini segala persekutuan kami hari ini. Ini persembahan kami, bahkan hidup kami. Biarlah menjadi hormat kemuliaan nama Bapa di sorga. Setelah selesai ibadah ini, akan dilangsungkan lagi kegiatan sesudah ini. Kami serahkan dalam tangan-Mu. Tuhan berkati supaya boleh berlangsung demi dan untuk nama kemuliaan Bapa di sorga. Terima kasih Bapa, sertai kami boleh tiba di rumah kami masing-masing dengan selamat dan penuh dengan sukacita. Ini permohonan kami yang tidak sempurna ini. Sempurnakanlah di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus yang telah mengajar kami berdoa demikian. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Pulanglah dalam kehidupanmu sehari-hari di dalam damai sejahtera. Jadilah saksi Kristus di mana pun saudara berada, dan terimalah berkat dari Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera dari saat ini sampai selama-lamanya. Amin. Kita saat teduh sejenak. Amin. Ya'ahowu fefu. Silakan duduk, Bapak Ibu.